barundiang namo ye. Iyo. Iyo, bana yo lah samo sakali silang nan sapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Mamak jo niniak, adaik sarato jo pusako. Iyo. Kampuang nan bajerong, padang nan babubuak, singok nan bagisia, lamak nan salalu, anak nan babako, urang sumando di atehnyo. Iyo. Tapi sungguahpun di ambo sorang, tarapi rundiang, ambo tariak pulo kato jo mapek, teteh kami nan datang dari Pang Tangah tadi mah, Kuniang. Iyo. Ambo manabian. Iyo. Kini baa nyo lai, Kuniang? Nan kato ari lah balimbang laruik namo ye. Iyo. Laruik balubuang maso takantuak, jalan tarikaik baibaraik, putuih limu banang sakah. Iyo. Sadangkan adih lai badalia, jikok kunun kato ndak bamisa. Dimisahan kato ka saketek, Kuniang, bisi ginsuik nak basamuik, barandayuang basalindik, sampai tuang nak bantua. Iyo. Baru poi kini, Kuniang. Nan kato jauah lah datang namo ye, ampia lah tibo namo ye. Iyo. Dari tapiak bandua lah taruih ka daerah kadudukan namo ye. Rokok sabatang nan lah anguih namo ye, paluah di dado nan lah kariang. Baru poi dek kami nan datang kini lah buliah bukak kato ciek jo duo, sakian dulu Kuniang bana balaluan. Alah sampai tu, Kurang? Alah, Kuniang. Baru poi tu Kurang ambo ka ambo ye. Iyo. Tapi sungguah ka muko ambo, ati ado di ateh samo silang nan bapangka. Iyo. Karajo nan bapokok, kadang ketek tuo jo mudo. Iyo. Urang sumando pun sakalian. Iyo. Niniak mamak di atehnyo, sarato anak nan babako, pado mulo sabalun tanadir pado ari kini ko. Iyo. Tadipah rundiang ka muko ambo. Bana. Sungguahpun dari itu Kurang tabik rundiangan, lah batariak pulo kato jo bakeh di ateh sagalo rombongan nan datang dari Kampuang Tangah tadi ko. Iyo. Kurang manyampaian. Bana ni. Ayo baitu. Iyo. Baru punyo dek ambo tu Kurang ah. Iyo. Ati nak baulang jo kato nan tadi ye. Iyo. Basabuik jo kato nan tadi. Abanalah buah paimbauan tu Kurang. Iyo. Ati nak karano dari jauah lah tibo. Iyo. Di ampia ambo lah datang. Bana. Dari tampuah lah manalawi. Iyo. Dari tapiak bandua. Dari tikek janjang. Iyo. Ambo lah taruih pulo ka janjang kadudukan. Iyo. Kok rokok sabatang nan lah anguih. Iyo. Paluah di dado nan kariang. Baa ruponyo kini pikiran tabik pangaran tumbuah. Iyo. Kandak manyabuik kato nan bana. Iyo. Kandak manyampuah jalan nan luruih. Alah ka buliah kato ka sabuik, kanok kaduo jo ka ulun. Kasih. Itu tu Kurang. Iyo ni. Baru punyo di ambo eh. Iyo. Karano tu Kurang mangkek ambo, maimbau mangkek ambo eh. Iyo. Tapi sungguahpun ka ambo, ati nak di ateh sagalo ilmu tadi. Bana. Dah di ambo tu Kurang ah. Iyo. Ati nak kok baru pasan nan baso kan iyo. Iyo. Kato bajawab capek, gayuang basumbi lakeh. Iyo. Baru punyo kini karano lah tasabuik dek tu Kurang di ateh nan sagalo tadi. Iyo. Kok di ambo, kok mamancang tantu iyo indak sagalo piti. Mangawin indak sagalo piti. Iyo. Dak, bataguah rundiang tu, tu Kurang tak? Sampai Kuniang. Alah. Baru poi ari Kuniang lah luruih jalan nan batampuah, lah bana kato nan basabuik namo ye. Bana ka bakeh Kuniang surang tatapek kato talunta rundiang tadi namo ye. Iyo. Baru poi ari Kuniang kini ko mamancang dak putuih, mangawin dak kangeh, batantang tu ka bapaiyoan ateh namo jo mamak kan iyo baitu Kuniang. Iyo, tu. Baru poi di ambo Kuniang asa kandak lai ka buliah, pintak lai ka balakuan namo Kuniang ye. Iyo. Ambo nanti Kuniang. Baitu. Iyo. Ah, sampai. Jadi, takatulah tu Kurang ah. Yo, nah, sali kandak ka buliah, yo. Iyo, ni. Sali pintak ka balakuan. Iyo. Batunggu. Jadi. Ndak ado ambo bapaiyoan dulu, tu Kurang ah. Jadi. Manunggu tu Kurang. Ah, bah tu lah. Mak. Ah, bos sumando lah. Kembali lah. Memang ambo kek malin latih namo sumando. Ya. Sarato anak nan babako. Anak nan babako. Mayo. Dia tu. Babako. Langsung. Ayah, ayah. Ah, itulah Malina. Artinya, buat perempuan mungkin Malin ya. Kok sorang mungkin lah semua kita danga. Bisi lah semua, bisi lah semua kita danga, sorang lah bakalampuan. Artinya, jikok tempo nan tadi ambo kadatang undiangan, jadi sanak datang dari Kampuang Tangah tadi. Abadalah buah perundiangan, karano ari lah balimbang laruik, ya. Laruik barubuah maso jo takantuak. Jalan tarikaik bairaik, buntu ilmu urang sakah. Sadangkan ali ni badali kun kato ndak bisa. Bisa kato ka saketek, artinya, kok dari jauah lah nyo lah tibo. Di ampia ambo lah datang, lah taruih jalan kaluar. Baru punyo dek nyo, eh. Artinya, nak manyabuik kato nan bana, nak manyampuah jalan nyo. Alah kok buliah kato ka disabuik, kalau ka disabuik. Hari habis tu. Baru punyo di ambo, eh. Tapi siko pun ambo ado teh mamak, sarato mamak pusako. Tantu kami paiyoan ka ateh namo sumando. Tantang kandak bah, ka magiah, pintak ka palakuan. Ako iyo ka sumando. Alhamdulillah. Ni kami ado ciek baduo lah di paiyoan sekarang lah. Insyaallah. Wah, wah, kandak. Dalam kaitungan, nah, itulah, inilah kami tujuan. Jadi, lah sepakat kami. Itu. Ya. Kita datangkan kandak ka magiah, ya. Pinta palakuan, di ateh namo sumando, babuek dek mamak ko, lah di dalam. Di dalam. Nah, mana, Nil? Ah, tokong Wan. Iyo. Main-main, Bang. Iyo, nah, buek paimbauan, eh. Iyo. Dikaji awak survei ki, eh. Bana. Ah, dikaji awak survei ki. Di kok tempo nan tadi, tokorong Dewan maimbau ka ambo. Iyo. Abadalah paimbauan. Iyo. Karano ari lah barimbang laruik. Iyo. Laruik barubuang samo-samo jatuah kantuak. Iyo. Jalan tarikaik baibarai kutu limo banang sakah. Iyo. Sadangkan ali lai badali kunun ko kato ndak babisa. Iyo. Dimisan kato ka setek. Artinya, kok jauah malah tibo. Iyo. Ampia malah datang. Iyo. Lah di tapiak bandua. Lah di tikeh janjang malah taruih pulo kaduo-duo. Iyo. Baruponyo kini, artinya dek tokorong, eh. Iyo. Artinya, ndak manyabuik kato nan bana. Bana. Ndak manyampuah jalan luruih. Iyo. Alah kok buliah kato ka disabuik, kanok kaduo jo kaduo. Sakian baitu. Iyo. Baruponyo ado ambo. Iyo. Sabalun kato ka bajawek. Iyo. Rundiang bakumbalian. Iyo. Kato kandak ka bagian. Iyo. Baruponyo ado ambo kadang lah dek tokorong tasabuik. Di ateh sagalo niniak jo mamak. Iyo. Urang sumando sarato nan bako. Iyo. Ambo payuan. Iyo. Abah kini itulah tokorong bana. Iyo. Artinya sapanjang baliau tadi, ya. Iyo. Dek kami, ya. Di ateh sagalo sabuik tadi. Iyo. Asa di luruih jalan batampuah. Iyo. Asa di bana kato basabuik. Iyo. Bagian kandak. Sampai ni, ya. Alah. Baru poi di kuniang sali bana kato nan basabuik, saluruih jalan ka batampuah, namai bagian kandak dia itu kuniang, ya. Yo. Baru poi di kami nan datang, sali kandak lai ka bagian, pinta lah balakuan, namai kuniang, ya. Yo. Ba tantang buka kato kito saraian dulu samantaro kuniang. Insyaallah. Bye, Mak. Balik yang taruhin ya. Taruhin. Kuniang. Yo. Ka kuniang jo ambo liak. Yo. Tapi sungguah pun pakai kuniang sarapek sagalo nan tasabuik tadi jo namonyo. Yo. Baru poi di ambo bawa baki bamulai basudah namonyo ni. Yo. Kok tempo dewan tadi ambo nan ndak malalui rundiang nan elok, ndak manyabuik kato nan bana. Yo. Tantang tu kandak lah bagiah, pinta lah samo kito palakuan. Yo. Baru poi di ambo kini kuniang nan kato lah nan tumbuah caro bak nangko namonyo kuniang, ya. Yo. Kato lah tumbuah caro bak nangko, nan kato lah wawo pulo mamak jo niniak, kato sarato jo pusako namonyo. Yo. Sabalun kato ka disabuik, rundiang ka dibaco di adapan mamak jo niniak di lingkuang adaik sarato jo pusako. Yo. Ba tantang tu tantu dibawa tantang tartib jo manjadi hidi nan elok jo karano. Ba tantang tu, junjuangan lutuik nan duo ditakon kapalo nan satu, disusun jari nan 10, tangkek tangan taratik pasambahan nan namuan. Yo. Ba tantang taratik jo manjadi lah samo-samo kito mamakai. Nan ambo pintak bana kini namo kuniang, eh. Tantang tangan nan bangkek, jari nan basusun, dianjuang tinggi, diambai gadang, dipujuak gayie, disambah batin namo, eh. Yo. Ba tantang tu kuniang marabuik mintak kajaba, mintak tang buliah namo, eh. Yo. Sakadar kato sajo nan ka basabuiknyo kuniang. Rundiang sajo nan ka babaco, bana balaluan, maaf mintak gadang. Sakian bana balaluan kuniang. Alah sampai tu. Sampai kuniang. Baruponyo tokorong maimbau pulo ka ambo baliak. Iyo. Tapi sungguah bukan ka ambo, ati ana di ateh sagalo niniak jo mamak. Iyo. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Niniak jo mamak sarato urang sumando. Iyo. Anak nan babako. Iyo. Banalah pabimbuan. Tikok tempo nan tadi tantangan mambuka kato. Iyo. Ati ana lah bagiah kandak tantangan tu. Bana, Nek. Baruponyo kini maimbau pulo tokorong. Iyo. Banalah pabimbuan. Manuruik pasan nan biaso. Iyo. Barundiang di adapan niniak jo mamak. Iyo. Di ateh lingkuang adaik sipacako. Iyo. Kan iyo tabawan, bataratik manjadi balelo bakorena. Iyo. Akolah dinamoan. Iyo. Baunjamkan lutuik nan duo, batakuakan kapalo nan satu. Iyo. Basusun jari nan 10, tangkek tangan sambah manyambah rumah. Bana. Ba tantang taratik manjadi lelo bakorena. Tantu samo-samo kito pakai. Iyo. Sakutiko kito babuek. Iyo. Nan tokorong mintak mah tantangan tangan nan bangkek. Bana. Jari nan basusun. Ati ana dianjuang tinggi diambai gadang. Iyo. Dan sakali kini, iyo, kito ado mayu baiak, iyo, bilo maso kito pakai. Bana. Arti bana, sakadar kato sajo nan mangacau. Iyo. Sikan dulu, kan jadi kan? Iyo. Baruponyo di ambo tokorong ah. Iyo. Ati ana sabalun kato ka bajawek, iyo, rundiang bakumbalian, karano lah tasabuik di tokorong di ateh namo sabuik tadi. Iyo. Insyaallah, kini ko patang guno undiang dulu. Cari bulek sabulek, picak salang sabulek. Manunggu tu korang. Sampai ni, ah. Alah. Baru poi lo niang sabalun kandak ambo ka bagiah, pintak ambo ka lakuan tantang pihak parasambah namo e. Ba tantang tu sabuik jo sagalo nan duduak tadi namo e, niang e. Iyo. Ba tantang tu anu, undiang tantang tu dulu, ndak mancari bulek nan sabalek, picak nan salayang namo e, niang. Iyo. Baru poi ambo ko niang, salai kandak ka buliah pintak ka lakuan tantang pihak parasambah ko niang. Iyo. Ambo nanti ko niang. Betul. Iyo. Salai kandak ka buliah, ya. Iyo, niang. Salai pintak ka balakuan. Bana, niang. Tantang sambah tangan nan baangkek. Iyo. Lagi nan basusun. Iyo. Nan sabalah kini, manunggu tu korang. Jadi. Ah, mana tu? Yo, teka pulo nyo. Yo, tantu bapunyo-punyo. Ganggang baru pado. Nan tantang kini tu, tu mamak ko. Karano lah bagandiang mamak samo mamak. Ha. Kami kan biaso jo salah. Iyo. Antaro Datuk Pangudi, Datuk Marajo, iyo. Ado, iyo. Ado. Apo tu kan sabananyo? Ah. Ah, Tokorong. Iyo. Di nan maimbau ambo. Untuak tempo nan tadi, Tokorong maimbau ka ambo. Iyo. Dikaji awal sampai akhia. Iyo. Mano lah dikaji awal sampai akhia, jikok potong nanti maimbauan, kena lah tumbuah cowok barangko. Iyo. Kok barundiang di apan niniak jo mamak, di ateh lingkuang adiak sapusako. Iyo. Kan iyo deh. Iyo. Bawa bataratik majadi bilolo bakurenah. Bana. Itulah dinamoan. Iyo. Bajau kalau tu nan duo, bateko ka kapalo nan satu, basusun jari sapuluah. Iyo. Tangkek sambah tangan namuan, sambah tambah namuan. Iyo. Ma tantang taratik. Iyo. Majadi bakurenah. Tantu samo kito pakai kito kamu. Iyo. Nan Tokorong mintak, yo bana tantang tangan nan baangkek. Iyo. Jari nan basusun. Iyo. Babuiklah tangan cabang. Mamintaklah tangan kamudian. Iyo. Kini samalam kini, nan sakali kini. Iyo. Kito ado baiak bilo maso kito pakai. Kayo itu. Bana. Baru ko dah, boy. Iyo. Sabalun kandak ka bagiah, pintak bapalakuan. Iyo. Molah. Bayuan ati nan mamak. Ati nan tantangan kini ko, tangan nan baangkek. Iyo. Jari nan basusun. Iyo. Sambah manyambah di namuan. Iyo. Tantu untuak bapunyo urang badok. Antaro mamak Datuak Rangkai Mudian nan basuku Mudian. Jo mamak Datuak Simarajo nan basukumbang. Iyo. Tantu bisilah samo kito danga, atau karonga. Iyo. Soal lah pakalampuan. Iyo. Ati nan dalam koko, kasih ciok ai ayam, rasa jiang masih tantang tu. Sampai ni, ah. Lah. Baru poi dari kuniang tantang pihak parasambah ko, bisiak lah karangan, sorak lah talampau, lah sasiok nan bayang, lah sasiok babasi, antaro mamak namonyo kuniang, yo. Yo. Baru tantang pihak sambah ko lah bagian kandak kuniang. Lah sasiok bayang. Lah sasiok bayang. Ah, mamak. Tantang kandak lah bagian, mintak lah balakuan kuniang. Yo. Kira kito barundiang kuniang. Adi. Yo, Mak. Pokok di soyo ni, ah. Baliak ni, ang taruih ni. Ya. Baliak ni. Dah. Urang kuniang. Yo. Kuniang jo ambo imbau baliak. Jadi. Di muko hukum kuniang sagalo nan tasabuik tadi jo kuniang. Yo. Apo nan berang, padang nan berbuat tinggi, isi alaman nan salalu namo e. Yo. Nak namo baku urang sumando istilahnya. Baru poi di ambo kuniang bakaji jo baliak nak basobok jo akie namo e kuniang. Yo. Tuak tempo di wadan tadi ambo nan ndak malalui rundiang nan elok, nak manyabuik kato nan bana tantang tu kandak lah bagiah pintak lah palakuan. Yo. Dan nan kaduo tantang pihak barasambah. Ba tantang pihak barasambah, ko ka ilia lah baulu, ko ka kamudiak lah baulu, ko ka ilia lah bamuaro namo e kuniang e. Yo. Baru poi kini di ambo kuniang. Oh, lah tibo di pihak nan katigo namo e kuniang. Baru poi kini ko. Oh, Ambo tasuruah Tan Sigayo dek mamak nan basuku Datuak Simarajo nan basuku Sikumbang namonyo kuniang, yo. Yo. Mambawakan kampi siriah kabake mamak nan di siko, tabang nan basitumpu, unggok nan basakam, manapek mamak nan di siko, mamak Datuak Rangkayo Mulia nan basuku Piliang. Baru kue kampi siriah ko manuruik pasan nan biaso mah kuniang. Baisi salangkok-langkok e, balingka jo kain namonyo kuniang, yo. Yo. Baru kue tantang tu asal buliah pintak jo karandak namonyo, siriah dicabiak, pinang digatok, sada dipalik, santoi diujuik, dikunyah lalu disirahan. Dimasakan sakapua sorang, labiah sakapua rancak bana, kandak buliah pintak balaku kuniang. Sakian bana lalu kuniang. Alah sampai tu. Sampai kuniang. Baru kito ambo bulu. Iyo. Di mana sungguah pun ka ambo, kito namo sidang nan babangka. Iyo. Karajo nan bapokok. Iyo. Kadang ketek tu, mudo, sumando, sekalian. Niniak mamak di ateh sarato anak nan babakau. Bana. Pado hari kini. Iyo. Jadi baru dia makan ambo. Iyo, nah. Tapi sungguah pun dari itu orang Nama tahu dia nak batariak kumpul ka ateh saluruah rumah datang. Iyo. Tu korombuan babakau. Iyo. Baru punyo dikaji awak sudah pergi. Iyo. Jikok telepon tadi tantangan mambuka kato. Iyo. Arti anu lah, kok mati lah tantu kubua. Iyo. Kok anuih lah tantu maruah. Bana. Anu nan kaduo tantangan sambah. Iyo. Kena dek mamak. Antaro kaduo urang pihak. Iyo. Lah sunjuak saratak tantangan tu. Iyo. Lah babiah lo kandak tantangan. Anu katigo, baru punyo dek takonuan, eh. Iyo. Artinya di bawah kali nan sabidang. Iyo, Pak. Ayo nan sakati. Iyo. Datuak Simarajo nan basuku Sikumbang. Iyo. Lah duo tu baru pambawaan. Iyo. Ibarat kok malangkah lah. Kok, iyo, malenggang lah. Artinya malangkah babuah batin, malenggang babuah tangan. Bana. Lah ado pulo babawa barupo kampi siriah. Iyo. Manuruik pasan nan biaso, kampi siriah tu, baisi siriah salangkok. Iyo. Sampai kandak jo pintak, yo. Iyo. Siriah bacabiak, pinang bagatok, sada bapalik. Iyo. Santuah bajujuik. Iyo. Makan sakapua surang, labiah sakapua urang bana. Kan iyo bitu. Iyo. Baru punyo di ambo, eh. Iyo. Karano ndak basamo ka siriah. Iyo. Tantu dalam buku kan ado tasabuik di tokoro. Iyo, teh sagalo sabuik tadi. Iyo. Karano ulangnyo kato nan tadi tokoro, ah. Basabuik jo kato nan cajo. Sampai dia. Tunggu tokoro. Iyo. Baru kue di kuniang sabalun kandak ambo ka bagiah pintak ka palakuan tantang pihak pado siriah namonyo. Baru kue di kuniang baulang jo kato nan tadi, basabuik jo kato nan kini, ba tantang tu bagaguan rundiang tantang samantaro yo kuniang, yo. Iyo. Baru kue di ambo kuniang salai kandak lai ka buliah namonyo, pintak lai ka palakuan tantang pihak pado siriah ko, ambo nanti kuniang. Manantu? Iyo. Manunggu tu karang. Jadi. Ambo kawan, ah. Jadi, nah. Jadi. Ah, Tokorong. Iyo, nah. Artinya, maimbau-imbau ka Tokorong. Iyo. Rukun dari ambo surang tarabi rundiang, molah tariak pulo kato nyo bagai, geteh sagalo nan sasabuik tadi. Iyo. Kabanalah buah pangimbuan. Iyo. Dikaji awal sudah pergi. Iyo. Ado dikaji awal sudah pergi. Jikok tempo nuan tadi Tokorong mambao ambo. Iyo. Kena sungguah muka ambo, geteh sagalo sabuik tadi. Iyo. Baru pun dek Tokorong, eh. Iyo. Dikari nan sabidang. Payuang nan sakaki. Iyo. Datuak Simarajo nan basuku Kumbang. Iyo. Artinya lah duo barupo bambo, barupo kampi siriah. Iyo. Manuruik pasan nan biaso, baisi siriah salangkok. Iyo. Sarapek kandak jo pintak, mamasakan, eh. Iyo. Sakapua surang labiah sakapua elok nan kayo bitu. Bana. Baru punyo di ambo, eh. Iyo. Sabalun kato ka bajalan, rundiang bakumandang. Iyo. Atau kandak ka bagian. Iyo. Karano lah tasabuik di Tokorong di ateh sabuik tadi. Iyo. Wah, wah, gandiang tantang itu. Iyo. Baru punyo di Tokorong lah baruangan. Iyo. Bagini takato lah Tokorong. Iyo, nah. Artinya, di ateh kampi siriah tu, eh. Iyo. Ko Ah, jadi, takato lah Tokorong. Iyo, nah. Iyo, nah. Nan datang jo nan mananti. Iyo. Kampuang Tangah dalam jo Kampuang Tangah di dalam. Iyo. Artinya dalam koko, iyo, sipaik mamak. Iyo. Alam malaweh padangan. Iyo. Ba tantang kampi siriah. Iyo. Kalau dulu padang baso kan iyo. Iyo. Bacaliak jo bajinyo. Iyo. Nah, kini pasie lah dicaliak, opak lah tarangah, pasie tantu dicaliak. Iyo. Baru punyo kini, eh. Iyo. Tantu di awak dan ni namo, eh, sungguah pun nikah jo anak mamak, tantu aguang babini juo. Bana. Ko kini takah tu. Iya. Artinya siriah ko ka masak. Iya. Ma di ambo kini ko manuruik undang-undang tokoh rojong, mah. Iya. Masak siriah ko ado tigo parkaro. Iya. Nan partamo, masak di batang. Iya. Kuniang, jatuah. Iya. Malaikan suaro jatuah baru datang. Iya. Nan kaduo, masak bacabiak, Iya. bakunyah. Iya. Tiana sadai bapalih. Iya. Santuang bajujuik, pinang bagatok. Bana. Basirahan. Iya. Iyana kok sirah mah tingga di bibia. Iya. Kalek tingga di rakuangan. Iya. Cahayo ka kaniang, lapeh ka kaniang. Iya. Masak jo namo. Iya. Ado urang katigo datang masak jo bapakaik. Iya. Kok tatampuah dek kami ko salah satu tu ko urang agak balo ko. Sampai kuniang. Alah. Baru kue dek kuniang sabalun kandak ambo ka bagiah, pintak ambo balakuan namo ye tantang pihak pado siriah. Iyo. Baru tantu tantang tu dek kuniang setia manjalani untuang manyudahi namo ye. Gagak cando kayo cameh jo kuniang tantang kangih, tagamang jo tantang jatuah, tantang kamasan siriah ambo ko namo ye. Iyo. Baru kue dek kuniang tantang masak siriah ko ambo ado tigo pakaro, ado juo urang manyabuik duo pakaro. Iyo. Baru kue tantang tu, ko tapakaian salah satu e beko apo ka sipaik diri ambo kan jo itu kuniang. Iyo, batua. Baru kue dek ambo kuniang. Asa buliah pintak jo kandak namo e kuniang e. Iyo. Siriah ambo tali ka masak namo e. Dima tarabiak ambo tarimo suko kuniang. Dima masak iyo. Untuk samantaro tu korona. Iyo kuniang. Masak jo bapakaik. Masak bapakaik kuniang. Kok ado nak ka manyirah ko sih. Baru kue kuniang tantang masak siriah ambo ko namo masak sacaro bapakaik, namo nak ka manyirah ni iyo nyo namo kan itu kuniang. Yo. Bah tantang parundiang tantang siriah kito istirahat samantaro lu kuniang. Yo, insyaallah. Banyak, Mak. Boleh, Bang. Iya. Langsung aja ya? Iya. Urang kuniang. Yo. Kuniang jo ambo imbau baliak. Yo. Sungguah pun pakai kuniang, namonyo sarapek, sarapek tasabuik tadi jo baliak kuniang. Yo. Baru kue bawa bakia bamulai basudah namonyo kuniang e. Tantang parundiang kito ko namonyo dikaji jo awak baliak nak basuhok jo akie namonyo jikok tempo di awak nan tadi ambo nan ndak malalui rundiang nan elok, nan ndak manyabuik kato nan bana. Tantang tu kandak lah bagiah, pintak lah bapalakuan. Yo. Ganok nan kaduo tantang pihak pado sambah. Kok ka ilia lah, kok ka mudiak lah baulu, kok ka ilia lah bamuaro, namonyo lah, alah saciok undiang tantang tu kuniang. Yo. Ganok nan katigo tantang pihak pado siriah. Bah tantang pihak pado siriah ko lah masak siriah sacaro mupakaik, namo ka manyirah, manyirahnyo nan kan yo bitu tadi kuniang, yo. Yo. Baru kue kini kuniang, lah tibo parundiang kito tantang tujuan mukasuik kuniang. Yo, jadi. Bah tantang tujuan mukasuik kan namonyo, yo, itu jo nan bimbang ka pakai kuniang namonyo baliak, yo. Yo. Bah tantang tu, kok manembak nan ndak mandang tampuak, kok malantiang nan ndak mandang buah namonyo, yo. Baru kue kini ko kami nan datang dari Tapon Tangah tadi namonyo kuniang. Yo. Nan ndak mangaban tujuan mukasuik, alah tujuan mukasuik ko namonyo kuniang. Kami di ateh payuang nan sakiki, kain nan sabilah, di bawah naungan Datuak Simarajo nan basuku Sikumbang, manapek mamaknyo di siko namonyo. Baa tantang tujuan mukasuik kami nan datang namonyo kini di ateh baban tigo pakaro mah kuniang. Yo. Bukan ketek turun mandi, bukan bujang sanaik rasu, nan tasuo dek kami kini gadih cari tompang kuniang. Yo, gadih. Baru kue kini kuniang, lah balayang pandang nan jauah, batukiak pandang nan ampia namonyo. Yo. Batukiak pandang ka rumah gadang nangko, nan ndak mangandakan anak dek mandeh di siko namonyo. Kamanakan dek mamak, adiak dek kakak, kakak dek adiak, nan banamo sia, Mak? Hendra. Nan banamo Hendra. Asa lai buliah pintak jo kandak namonyo kuniang, yo. Oh, pado malam kini, ka kami patunangan samo kamanakan mamak nan banamo Monik mah kuniang. Yo. Iyo. Baru kue tantang tu kuniang asa buliah pintak jo karandak namonyo, yo. Oh, jalan tarantang ka kami tampuah, cupak tagak ka kami isi sakiro-kiro kuniang. Kabanyo langsung. Kabanyo langsung apo kuniang? Jadi, iyo. Kabanyo. Ateh uang suko, samo suko diagiah 5 juta kuniang. Sawak iyo mandi rumah, bapambawaan sakian bana dulu kuniang. Alah sampai tu? Sampai kuniang. Baru punyo tu kalau mambawa pulang ka ambo, eh. Iyo. Tapi sungguah pun ka ambo, ateh namo sidang nan bapangka. Iyo. Karajo nan bapokok. Kadang ketek tu jo mudo, urang sumando ambo sakalian. Iyo. Niniak mamak di atehnyo, sarato anak nan babako, pado bunyo sagalo kato nan pado ari kini ko. Iyo, bana. Banalah apo paimbauan. Bakorong. Iyo. Dikaji awak sampai akhir. Iyo. Jikok tempo nan tadi, nan partamo sakali tantangan bajodoh nagari bakato bana. Iyo. Ulah bagiak kandak tantangan. Iyo. Dan nan kaduo tantang sambah manyambah. Kena antaro mamak Datuak Simarajo, jo mamak Datuak Rantau Mudiak, bolah sanjuak salatak tanah tu. Iyo. Lah bagiak juo kandak. Iyo. Nan katigo tantangan pado si Iyah. Iyo. Bolah si Iyah ko lah masak jo mupakaik. Iyo. Ruponyo kini tu cubo kasuik. Iyo. Karano si Iyah lah masak, tu cubo kasuik mupakaik. Apadah lah tujuan mukasuik, di ateh korong duo, yo. Iyo. Artinya, di ateh kari nan sabilah. Iyo. Ayuah nan sakaki. Iyo. Datuak Simarajo nan basiku. Iyo. Saminggu nan lalu, atau sabulan nan lalu, lah mambubua kaciak papadang-padang bilah. Iyo. Mambubua kaciak padang bilah. Iyo. Artinya, lah disaru mamak nan gadang. Iyo. Ambo ikuik mamak nan gadang. Bana. Sarato mamak nan gadang. Iyo. Artinya, lah mangangkek bapatiko pakaro. Bana ko nyo. Ado bapatiko pakaro, nan partamo, anak ketek kuman. Iyo. Nan kaduo, bujang sungai masuk. Iyo. Nan katigo, gadih macam tu. Bana. Baru punyo langkah kapuas salah satu, yaitu gadih ka bacetok. Iyo. Ibarat kacang, lah mancari junjuangan. Kan iyo baitu? Iyo. Baru punyo dek mamak. Iyo. Karano alah malaweh padang. Iyo. Kena balayang alah padang. Iyo. Batukiak alah padang. Iyo. Wah, ampia ka rumah gadang. Iyo. Kena dak bakandak. Iyo. Kok anak lah di bapak di mande. Iyo. Kok manakan lah di mamak. Iyo. Kok adiak lah di kakak. Iyo. Nan banamo si Hendra. Si Hendra. Sarapek kandak jo pintak. Iyo. Pado malam kini ko, iyo, dipatunanyo ka kamanakan mamak nan datang, iyo, banamo si Buni. Iyo. Baa caro jalan batampuak sakiro-kiro. Iyo. Kalau ndak salah ambo mandanga, boh, ateh urang samo suko, iyo, bagiah pitih 5 juta. Bana. Sawah aia badi rumah babawan. Iyo. Kalau ndak malu urang sinan, ndak sagan urang siko. Kayak gitu. Iyo, nah. Ati bana? Sapanjang barundiang tu korong tadi. Iyo, nah. Iyo. Malaikat nan tasabuik di tu korong, di sagalo tasabuik tadi. Iyo. Tantu di ambo, baik mangoso sakida. Iyo. Kok mamancong tu indak sakali putih. Iyo. Mangawik indak sakali kambing. Iyo. Ambo kayo datang namo. Iyo. Kok lihat ko beko. Iyo, iyo. Manunggu tu korong. Sampai kuniang. Alah. Baru kue di kuniang sabalun kandak ambo ka bagiah, pintak ambo ka palakuan tantang tujuan mukasuik ko namo eh. Yo. Baru kue di kuniang mamancong nak putuih, mangawik nak kameh, itulah nan ka bapayuan dulu. Baru kue di kami kuniang nan datang namo eh. Yo. Asa buliah pintak jo kandak namo eh, asa kandak lai ka buliah pintak lai ka palakuan beko. Kami nanti kuniang. Betul. Yo, tantang tujuan mukasuik. Tolong eh. Yo. Asa lai kandak ka buliah. Yo. Asa lai pintak ka palakuan. Yo, kuniang. Manunggu. Manunggu. Bakawan tu urang. Jadi, kuniang. Ah, batua lai. Ah, urang sumando. Ko ketek yo, di ateh ni muai. Ko mamak mo lah. Kena di ateh ko begini ko, mamak tantu main pon tu. Atau, kini anak di urang sumando tu. Iyo. Kok kamanakan anak mamak, dikandak aja. Artinya pado malam kini ko, dek sanak kito nan datang. Nan dikandaknyo si Hendra. Kok buliah kandak jo pintak, pado malam kini ko, di patunangan si kamanakan mamak nan datang, banamo si Muni. Dek ambo, atau dek kami, di ateh sagalo mamak, sarato mamak pusako. Tantu dalam koko, kok kami tantu, kalau lah cocok urang sumando, anak jo bapak, urang mandeh, kami di ateh namo mamak, di ateh sagalo tadi, manuah datang tu. Baliau lah takah tu bunyi, eh. Anu, cocok. Ayo, yo takah tu bunyi. Ah, iyolah dah. Yo, cepat. Daniel. Ya, ya, ya. Tuang. Ya, ya. Ah, tokorong luar. Iyo, kuniang. Mambawa ka tokorong luar. Iyo. Artinya, sabalun kandak ka bagiah. Iyo. Pintak ka palakuan. Iyo. Ina dek kami. Karano tasabuik dek tokorong luar tadi, di ateh sagalo tasabuik. Iyo. Niniak jo mamak, sarato urang sumando, anak babako. Iyo. Baru punyo di ambo, eh. Iyo. Tu kok mangawik ko tatunda. Jadi kami Bana. Mamancung indak sakali putih. Iyo. Bolah bapayuan. Iyo. Abih sia lah sumbo taranga tu lah. Sorang lah bakalampuan. Koyo. Alah, kuniang. Alah. Alah. Kok kandak lah bagiah, pintak lah palakuan tantang tujuan mukasuik namonyo kuniang, eh. Iyo. Baru pun kini kuniang dek mamak lah samo duduak di sinan kuniang, langsuang aja lah. Tantu kini ko. Iyo. antaro kito baduo pihak, ya? Iya. Antaro urang kito, kito sarahan lo. Kini ko, untuak nan bapunyo nan padok, Iya. kito sarahan. Kito sarahan. An mamak. Iya. Nan datang dari mamak nan mananti. Bana. Mamak Datuak Simarajo nan basiko Sikumbang. Iya. Atau mamak Datuak Rajo Mulia nan basiko Piliang. Iya. Nikah pado malam kini ko. Iya. Anu e babawan sulit ni. Iya. Tando. Iya. Tando. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado hari ini, hari Sabtu, tanggal 26, jam 9.30. Arti bana lah bajawek tangan antaro Mamak Datuak Simarajo nan basiko Sikumbang, jo Mamak Datuak Rangkayo Mulia nan basiko Piliang. Artinyo lah nikah kamanakan itu antaro baduo pihak sacaro adaik. Artinyo dalam koko, karano lah nikah mamak samo mamak, tantu di dalam tarik nikah kito baco. Banalah tarik nikah tu. Sahari bujang manjawek tando, bateh ndak buliah dilampauan. Sahari gadih batunangan, lapeh malu niniak mamak. Arti bana di dalam koko, indak buliah kito malampau bateh. Saliang jago manjago antaro duo pihak. Di dalam koko tantu ado lo undang-undang. Bana ado undang-undang artinyo kok namonyo buek tantu buek. Namo lompek tantu patah. Mudah-mudahan di koko indak kito kahandak. Yang mana di dalam ko kito manjago kaduo pihak, kok ado kusuik, kok ado karuah aia. Indak kito ambiak kaputusan sorang-sorang. Kito caliak dulu ka pangka, leso-leso daun kambia, indak kito iroan. Inan nan zaman kini ko kan malah banyak no, ya, ya. Ya. Banyak artinyo, kok ojek lah, ado bakoncang, kok lah cemburu-cemburu lo. Jadi, indak kito danga itu, tu siliak ka pangka. Kito jalan bana. Tapi di dalam koko, bati lapang kito, angkatan dulu. Di dalam koko, di dalam batunangan. Tantu karano dunia ko lapang, lamo kito pakai, tu banyak pulo atu-atunyo. Ateh namo niniak mamak, sarato adat yang kito pakai, nan salingka dari Pulau Kasiak. Baru ko kini, tantu di dalam koko gewa jo gewai, ado nan duo parkaro. Nan partamo sakali karano ulah. Nan kaduo karano Allah. Kalau karano ulah, sia mangkuak, mangkuak, sia mangkuak. Lipek tando badan maliang kalau tibo nan kalak. Kok tibo nan busi, badiri sakali samo. Ati nai kok ndak kito kandai lo, ndak kito anu lo. Ati nai dalam koko, kok karano ulah tu, duduak pulo kito baliak, kok mupuk takah koko, kito cari kusuik salasai. Mudah-mudahan indak tajadi dah. Iya. Nan kaduo karano Allah. Ati nan karano Allah. Nan punyo datang manyapu. Iya. Nan mananam datang mananam. Indak dapek di awak tu dah. Itu kahandak Allah Subhanahu wa Taala. Kito suruik badunsanak antaro kito baduo pihak. Iyo, betul? Iya. Kemudian, karano urang lah bajumpo, daun lah balepai. Kini antaro Mamak Datuak Simarajo, jo Datuak Rajo Mulia. Tantulah kok sakik lah imbau-imbauan. Iya. Kok mati tantulah jangan malam. Baiak alek baiak, baiak alek buruak. Dalam koko, tantu antaro kito baduo pihak. Tambah tu lai, nak? Jadi pado malam kini lah sah nikah mamak samo mamak, sacaro adaik lah batunangan antaro kamanakan kaduo balah pihak, Mamak Datuak Simarajo jo Datuak Rajo Mulia. Iya. Hanyo itu nan ambo sampaian, ambo sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.